Hoy vamos a preparar el manjar de los salvadoreños, unas ricas pupusas de frijol y queso. Empezamos por poner a cocer los frijoles con cebolla, ajo y sal. Yo los dejé toda la noche en esa ollita de barro. Luego los vamos a licuar y lo condimenté solo con un poquito de consomé de pollo y lo llevo a freír con cebolla quemada. Ahí le vamos a mover hasta que se sequen muy bien. Lo que vamos a hacer ahora es preparar el curtido o incurtido. Déjenme saber ahí en los comentarios cómo es el verdadero nombre. Para esto vamos a hacer el repollo así como en tiritas y también la zanahoria la vamos a pasar por un rallador junto con cebolla y a esto le vamos a poner agua caliente para que se ablande un poco. Y sí o sí le tenés que poner un chile jalapeño porque sí, mi vida, esto lleva un poquito de picante y esto lo vamos a condimentar o arreglar ahí con vinagre, limón y sal. Esto tiene unos colores preciosos y ahora vamos a preparar la salsita. Para esto puse a cocer tomate con chiltoma y cebolla. Cuando hayan hervido muy bien los llevé a licuar con sal, color y un poquito de consomé de pollo y la vamos a llevar al fuego a sofreírse hasta que haya hervido muy bien. Ahora lo que voy a hacer es preparar los frijoles con el queso mozzarella. Los frijoles tienen que estar bien fríos y duritos. Si están calientes te vas a quemar los dedos, mija. Para la masa solo vamos a juntar maseca de la blanca con agüita tibia y vamos a revolver muy bien hasta que la masa esté así de blandita. Y aquí es donde tuerce la cola el chancho, mira, porque no está tan fácil figurar las pupusas. Yo la primera vez que las vi dije, no hombre, eso está facilito. Me puse a hacerlas y una plasta de masa dura toda quebrajosa fue lo que saqué. Pero como la práctica hacia el maestro y yo rendirme jamás mi vida, entonces seguí practicando, he hecho como unas 3-4 veces hasta que me salió. Aquí te dejo otro ángulo donde puedes ver un poquito mejor cómo es que yo le hago la forma. Y algunos tips que yo te puedo regalar es que dejes la masa bien amasadita y bien blandita. Los frijoles tienen que estar bien duritos, déjalos allí buen rato en el fuego cuando los estés friendo. El comal lo tenés que tener como precalentadito y a fuego no tan bajo porque si no se te van a pasmar y van a quedar ahí todas como resecas y tiesas. Y ponete las pilas, chavala.